Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Хӕрзаудӕн ӕххуыс, ногазон арфӕтӕ ӕмӕ хорзӕхтӕ. Сӕрмагонд хӕстон операцийы йӕ балцы фӕлгӕтты президент фембӕлд Аланийы къорды хӕстонтимӕ дӕр. Кадимӕ ӕххӕст кӕнынц сӕ хӕс, президент раарфӕ кодта паддзахадон ӕдасдзинады комитеты кусджытӕн. Куыстытӕ фӕуыдзысты ног азы бӕрӕгбонмӕ. Горӕты администраци иуварс кӕны тыхдымгӕйы фӕстиуджытӕ. Уырны мӕ, уӕлахиз нӕ къухты кӕй бафтдзӕн, банысан кодта президент Гаглойты Алан йӕ фембӕлды рӕстӕджы Аланийы къорды хӕстонтимӕ. Уыдон дӕр бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕн загътой бузныджы ныхӕстӕ йӕ хъусдард ӕмӕ алыварсон ӕххуысы тыххӕй. Президент ма хӕстонтӕн раарфӕ кодта Ног азы бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ сӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй ӕфсӕддонты иу къорды схорзӕхджын кодта хицӕн паддзахадон хорзӕхтӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг федта дӕлхайы хӕстон архайды фӕстиуджытӕ ӕмӕ аныхас кодта ӕфсӕддонтимӕ. Президент ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕн цы гуманитарон ӕххуыс бахаста, уый байуӕрстой дӕлхӕйтты хсӕн. Иу хай дзы арвыстой ӕфсӕддон къорд Аланийӕн дӕр. Искренне рад вас видеть в добром здравии. Приехали встретиться, в первую очередь, поблагодарить за службу, пожелать доброго здравия. Все мы видим, какие непростые задачи удается вам решать. Батальон решает вместе с другими подразделениями те задачи, которые были обозначены Верховным главнокомандующим Вооруженными силами Российской Федерации Владимиром Владимировичем Путиным при объявлении специальной военной операции. То, что от этого и от победы зависит наше общее будущее вместе с нашей общей большой Родиной Российской Федерации, понимают абсолютно все. Хочу выразить вам огромную благодарность за службу, отметить, что мы вами гордимся, и вся республика, весь народ Республики Южная Осетия всегда была, есть и будет с нашей большой Родиной Российской Федерации. Скифы къорды командир бузныг загъта Гаглойты Аланӕн йӕ иудадзыг хъусдард ӕмӕ алыварсон ӕххуысы тыххӕй. Уый фидар кӕны ӕфсӕддонтӕ сӕ тых ӕмӕ сӕ ныфс ис, сӕ нысӕнттӕ сӕ къухы кӕй бафтдзысты, уымӕй. Нам приехал президент Южной Осетии не только в отряд Аланию, но и в целом на запорожское направление. Уже как традиция у нас каждый год есть вопросы, есть возможности или нет, но отвоеваться своих, мы прекрасно знаем, есть, конечно же, вопросы не в республике, но выделяет время. Ну и не мог не заехать в родную Аланию. Поэтому, Алан Эдуардович, спасибо вам большое, искренне благодарны. Фембӕлды рӕстӕджы банысан ӕрцыд, бирӕ ӕфсӕддонтӕ Хуссар Ирыстойнаг ӕмбӕстагдзинад райсыны фӕндон кӕй равдыстой. Президент банысан кодта, ацы хъуыддаг аскъуыддзаг кӕныныл куыст кӕй цӕуы, ӕмӕ сын арӕзт ӕрцӕудзӕн ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уавӕртӕ. 4 месяца ко мне приходят с просьбой насчет гражданства Южной Осетии. Это все знают, которые стоят. Очень жесткий, тщательный отбор проходят по достоинству, по достижениям, по итогам проделанной работы. Ну, как я пообещал, так и ходатайствую. Если есть возможность, будем рады, если есть возможность. Уже было обращение от командира, и он абсолютно правильно отметил, отдельным бойцам мы подписали гражданство Республики Южная Осетия. Мы братья, один народ, подготовьте документы, направьте. Таких ребят мы всегда, конечно, тоже будем стараться делать все от нас зависящее. Спасибо большое. Сӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй президент ӕфсӕддонты иу къорды схорзӕхджын кодта Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕг ӕмӕ сабырдзинады сӕраппонд удуӕлдай тохы тыххӕй майдантӕй. Гаглойты Алан банысан кодта, сӕрыстыр кӕй у сты азы размӕ нацизмимӕ тохгӕнджытӕн, абон та сӕ фӕдонтӕ фидардзинад ӕмӕ хъӕбатырдзинад кӕй ӕвдисынц. Уырны мӕ, уӕлахиз нӕ къухы кӕй бафтдзӕн. Уӕлахиз уӕт Уырыс, уӕлахиз уӕт Ирыстон! Уӕ сӕрӕнбонтӕ ноджыдӕр бирӕ уӕт лӕппутӕ. Фидар ӕмӕ ӕнӕниз ут, нӕ фыдбылыз ут. Алчидӕр уӕ йӕ бинонты ныууагъта, йӕ хӕдзарӕй рацыдис. Иумиаг знагы ныхмӕ тох кӕнут. Ӕмӕ уын уайгӕ дӕр кӕны, фӕлӕ уыимӕ иумӕ федтон къулыл цымӕрты нывтӕ кӕдонӕн сӕ сӕр Освободись мобилна форс-мажорист. Ӕрмӕст ӕвсы лӕппуты номы тыххӕй дӕр. Хъӕуы уӕлахиздзинад къухтӕм ӕрбайсын. Ӕмӕ уынӕм, уыцы уӕлахиздзинад сымах уӕ фыдӕбонӕй ӕввахсдӕр кӕнут. Фембӕлды кӕрон паддзахады сӕргълӕууӕг ног азы цытӕн раарфӕ кодта ӕппӕт хӕстонтӕн, загъта сын, цӕмӕй тагъддӕр фӕстӕмӕ ӕрыздӕхой ӕнӕфыдбылызӕй. Мӕнӕ ӕрбалӕууӕд. Алкӕмӕн дӕр уӕ йӕ бинонтимӕ хорздзинад куыд хӕссы, ахӕм арфӕ. Аланийы къорды уӕнгтӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой президент Гаглойты Аланӕн ӕмӕ ӕппӕт Хуссар Ирыстоны адӕмӕн. Ацы ӕххуыс нын дӕтты тых, цӕмӕй размӕ цӕуӕм уӕлахизмӕ, банысан кодтой уыдон. Четкъоты Регина, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Паддзахадон арӕныл сабырад ӕмӕ фӕтк бахъахъхъӕнын ахӕм у сӕ архайды сӕйраг нысан Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕдасдзинады службӕ арӕнгӕрон управленийы кусджытӕн. Уыдон абон нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон ӕмӕ сын арфӕйы ныхӕстӕ загъта президент Гаглойты Алан. Хуыздӕр кусджытӕ та ӕрцыдысты хорзӕхджын. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг банысан кодта, ныфсӕй кӕй ис, уыдон дарддӕр дӕр кӕй хъахъхъӕндзысты нӕ адӕмы цымыдистӕ. Абон паддзахады сӕргълӕууӕг бабӕрӕг кодта Цхинвалы федералон арӕнгӕрон управленийы ӕмӕ раарфӕ кодта паддзахадон ӕдасдзинады кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Ацы нысаниуӕгджын боны цытӕн кадджын мадзалы йӕ коллегӕтӕн раарфӕ кодта Хуссар Ирыстоны федералон арӕнгӕрон управленийы сӕргълӕууӕг Владимир Щемелин дӕр. Поздравляем вас с профессиональным праздником, Днем работника органов безопасности Российской Федерации. Славная история отечественных спецслужб создавалась многими поколениями чекистов, посвятивших свою жизнь беззаветному служению отчизне. Плечом к плечу боровшихся за свободу, независимость и территориальную целостность государства. Владимир Щемелинин банысан кодта Хуссар Ирыстоны арӕнгӕрон управленийы цӕсгомджын службӕ кӕй адарддӕр кӕндзӕн сабырдзинад ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмы ӕдасдзинады сӕраппонд. Служба в органах безопасности – это не просто работа, а призвание, требующее мужества, готовности действовать в условиях современных рисков. Пограничные органы являются неотъемлемой составной частью защиты государственной безопасности России. Защита и охрана рубежа Отечества во все века считалась делом храбрых, доблестных, отважных людей. То есть пограничников, готовых первыми принять на себя удар любого неприятеля. Арӕнгӕрон управленийы къухдариуӕгад ӕмӕ кусджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта президент Гаглойты Алан сӕ ӕнтыстджын профессионалон ӕмгуыстады тыххӕй. Поздравляю вас с Днем работника органов государственной безопасности. Вы совместно с пограничной службой Комитета государственной безопасности Республики Южная Осетия являетесь надежным щитом границ нашей страны, обеспечивая безопасность, стабильность и мирную жизнь граждан. Гаглойты Алан ныхӕстӕм гӕсгӕ нырыккон зындзинӕдтӕ ӕмӕ тӕссагдзинӕдты рӕстӕджы арӕнхъахъхъӕнджытӕ кусынц хорз ӕмӕ фӕндвидарӕй, ӕвдисынц бӕрзонд цӕттӕдзинад ӕмӕ цардбахӕрдыл иузӕрдиондзинад. От вашей слаженной, профессиональной и ответственной службы напрямую зависит устойчивость государства и спокойствие людей. Вы достойно продолжаете лучшие традиции органов государственной безопасности, эффективно противодействуете нарушениям государственной границы и иной противоправной деятельности. Хуссар Ирыстоны стыр аргъ кӕны йӕ къухдариуӕгад ӕмӕ персоналы хайбавӕрдӕн иугонд ӕдасдзинады системӕ сфидар кӕнынмӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хицауады органтимӕ ӕнгом ӕмархайд кӕнынмӕ, загъта паддзахады сӕргълӕууӕг. Такое сотрудничество является прочной основой стабильности и безопасности в регионе. От имени народа Республики Южная Осетия выражаю вам искреннюю благодарность за самоотверженную службу, мужество и преданность делу. Желаю вам крепкого здоровья, дальнейших успехов в службе, мира, благополучия вам и вашим семьям. Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Хуссар Ирыстоны Марат Кулахметов банысан кодта, зӕгъгӕ, арӕнхъахъхъӕнӕг службӕйӕн ис ахсджиаг нысаниуӕг. Я уверен, что ваш профессионализм, ответственность, способность к этому обеспечит выполнение Верховным Главнокомандующим задачи, поставленной перед органами безопасности Российской Федерации. Я уверен, что здесь, на рубежах, южных рубежах нашей Родины, на территории Южной Осетии, пограничное управление, все сотрудники управления с достоинством ее выполнят. Хуссар Ирыстоны ӕдасдзинады комитеты сӕрдар Юрий Кади дӕр арфӕ ракодта уӕрӕсейаг арӕнхъахъхъӕнджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Комитет государственной безопасности высоко ценит достигнутый уровень взаимодействия и сотрудничества с пограничным управлением ФСБ России в Южной Осетии, а также сложившие между нами братские отношения, основанные на принципах взаимоуважения и доверия. В этот день искренне желаю вам, Владимир Сергеевич, и всему вашему коллективу очередных побед и достижений во благо Российской Федерации и Южной Осетии. Республикӕ Хуссар Ирыстоны сабырдзинад ӕмӕ ӕдасдзинад бахъахъхъӕнынмӕ сӕ хайбавӕрд ӕмӕ сӕ ӕфсӕддон хӕс цӕвиттойнагӕй кӕй ӕххӕст кӕнынц, уый тыххӕй президент схорзӕхджын кодта къорд кусӕджы. Коцты Зӕринӕ Гуызыдтаты Сӕрмӕт информацион рауагъд абон. Ӕдасдзинад алы паддзахадӕн дӕр у стабилон размӕцыды ахсджиаг фактор. Президент Гаглойты Алан сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта паддзахадон ӕдасдзинады комитеты кусджытӕ ӕмӕ ветерантӕн. Комитеты сӕрдар Юрий Кадиан та радта инӕлар-майоры цин. Цытджын мадзал уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Президент Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы бон у зынаргъ йӕ цард йӕ адӕмы хӕдбардзинад ӕмӕ цымыдистӕ бахъахъхъӕнынӕн чи снывонд кодта, ӕппӕт уыдонӕн. Алчидӕр нӕ хъуамӕ кӕлынӕ сыхӕци, уый хсӕвӕй дӕр ӕмӕ бонӕй дӕр ӕххӕст кӕна, цӕмӕй адӕммӕ фыдбылыз ма уа ӕввахс. Иу хатт дӕр ма бӕрӕгбоны хорзӕхӕй нӕ адӕмӕн лӕггад кӕнынхъом куыд уат алы хатт дӕр, ахӕм арфӕ уӕд. Уӕлахиз уӕд Ирыстон сӕраппонд. Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы историйы иууыл вазыгджындӕр рӕстӕджыты паддзахадон ӕдасдзинады органты кусджытӕ сӕ хӕс ӕххӕст кодтой намысджынӕй. Уӕззау рӕстӕджытӕ дӕр рацыдысты. Хъыгагӕн, 2 010 азы дӕр уыдис не хсӕнӕй. Фӕлӕ абон иууылдӕр иумӕ хӕдбар паддзахады адӕмимӕ иумӕ нӕ сӕрд кӕнӕм, кӕд мидӕгӕй сабыр уӕддӕр иумиаг тохы нӕуӕг территориятыл Ирыстоны дӕр сӕ сӕр дӕттынц. Президент бузныджы ныхӕстӕ загъта арӕнхъахъхъӕнджытӕй паддзахадон ӕдасдзинады иннӕ дӕлхӕйттимӕ иумӕ бӕстӕйы арӕнтӕ чи хъахъхъӕны, уыдонӕн. Сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн ма сын раарфӕ кодта Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрдар Юрий Кади дӕр. Сегодня мы чествуем профессионалов и патриотов, которые твердо стоят на страже государственных интересов Республики Южная Осетия, защищают ее конституционный строй и территориальную целостность, обеспечивают безопасность граждан, общества от внутренних и внешних угроз. На протяжении нашей истории органы безопасности были и остаются верной и прочной ее опорой. И сегодня наш долг вспомнить славный и героический путь отечественных спецслужб, почтить память ветеранов, внесших огромный вклад в победу над нацизмом. Юрий Кади банысан кодта, Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнынады кусджыты абоны фӕлтӕр лӕмбынӕг кӕй хъахъхъӕны ӕмӕ дарддӕр кӕй кӕны сӕ размӕ чи куыста, уыдоны хуыздӕр традицитӕ. Сӕ къухтӕ ӕфты ног ӕнтыстытӕ, архайынц компетентон ӕмӕ бӕрнонӕй. В год 80-летия Великой Победы и на фоне проведения специальной военной операции мы склоняем головы перед памятью наших защитников, отдавших жизнь при исполнении воинского долга. Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕргълӕууӕг банысан кодта службӕйы раз кӕй лӕууы вазыгджындӕр хӕстӕ Хуссар Кавказы регионы уавӕры эскалаци ма руадзын ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерациимӕ иугонд ӕдасдзинад сифтонг ӕмӕ бахъахъхъӕнын. Высокий уровень сотрудничества между нашими ведомствами служит интересам сохранения стабильности и обеспечения безопасности Республики Южная Осетия. Комитеты сӕрдар афицертӕн загъта ног уӕлахизтӕ ӕмӕ ӕнтыстытӕ сӕ вазыгджын куысты Фыдыбӕстӕйы хӕрзиуӕгӕн. Коцты Зӕринӕ, Коцты Аидӕ, информацион рауагъд абон. Низ рафӕлгъауын ӕмӕ йын рӕстӕгыл схос кӕнын. Уый нысанӕн нӕ горӕты гуырӕн хӕдзары уагъд цӕуы диспансеризаци. Ныридӕгӕн 100 сылгоймагӕй фылдӕр басгӕрстой онколог, маммолог Инна Петриашвили. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй онкологийы низӕй рынчынты нымӕц кӕй фылдӕр кӕны, уӕлдайдӕр сылгоймӕгты хсӕн, уымӕ гӕсгӕ хорз фадат у бынаты диспансеризаци рацӕуын ӕмӕ низ рӕстӕгыл сбӕрӕг кӕнынӕн. Фӕстаг рӕстӕджы сарӕх сты сылгоймӕгты риуты онкологион низтӕ. Рагацау сӕ рабӕрӕг кӕнын у республикон гуырӕн хӕдзары цы диспансеризаци цӕуы, уый сӕйраг нысан. Басгӕрстытӕ уадзы фӕлтӕрдджын дохтыр-онколог-маммолог Инна Петриашвили. Алкӕцы сылгоймагӕн дӕр йӕ бон у бацӕуын ӕмӕ йӕхи басгарын кӕнын. Диспансеризаци уагъд цӕуы паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланы финансон ӕххуысы фӕрцы. Президент йӕ фондӕй рахицӕн кодта ӕхца, цӕмӕй ӕлхӕд ӕрцӕуа ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонгад. Сӕйрагдӕр трепанобиопсийы аппарат. Мы Мы проводим как ультразвуковое исследование, также мы проводим все виды биопсии, которые на сегодняшний день существуют. Это тонкоигольная биопсия, да, которую мы можем проводить, убирать всякие кисточки, эвакуировать. Также мы можем проводить толстоигольную биопсию, либо кор-биопсию, трепан-биопсию. Для этого был специально закуплен аппарат, также закуплены расходные материалы к этому аппарату. Диспансеризацийы райдианӕй бантыст сӕдӕйӕ фылдӕр сылгоймаджы басгарын. Уыдонӕй цалдӕрӕн рабӕрӕг кодтой онкологион низтӕ, загъта онколог-маммолог. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ иууыл ахсджиагдӕр у низ рагацау рабӕрӕг кӕнын. Уымӕн медицинон уагдон ис алы уавӕртӕ дӕр. Ныры дугӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм УЗИ-йы аппарат фадат дӕтты раст диагностикӕ саразынӕн. Афтӕ ма кӕд дохтыры зӕрдӕ фехса, уӕд биопсийӕ саразын. К примеру, у нас была пациентка с опухолью в молочной железе, мы выполнили пункционную биопсию. Ответ сегодня нам пришел, процесс доброкачественный, пациентка будет готовиться на плановое оперативное лечение. Рак молочной железы вообще занимает первое место в структуре онкопатологии во всем мире. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады банысан кодтой, куыд ахсджиаг у, цӕмӕй бынаты басгарой рынчыны. Ацы уавӕртӕ арӕзт ӕрцыдысты президент Гаглойты Алан ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Наниты Сосланы хъӕппӕрисӕй. Дохтыртӕ зӕгъынц, зӕгъгӕ, диагностикӕйӕ нӕ хъӕуы тӕрсын. Я бы хотела сказать, чтобы никто не боялся ни пункции, ни биопсии, потому что они абсолютно безвредные. Это не больно, не страшно, не опасно, ничего никуда не разносится, поэтому спокойно планируйте прием у онкомаммолога в рамках нашего скринингового обследования, в рамках диспансеризации. Пациенты до 40 лет приходят с результатом ультразвукового исследования, а от 40 и выше это добавляется еще маммография. Мы находим образование маленьких размеров до 1 сантиметра. То есть это те образования, которые подходят под первую стадию, и они уже спокойно пройдут свое спецлечение и будут жить свою обычную жизнь, перейдя в третью клиническую нашу группу. Онкологийы низты хсӕн фыццаг бынат ахсы сылгоймӕгты риуты онкологи. Уымӕ гӕсгӕ сӕ рагацау сбӕрӕг кӕнын ӕмӕ схос кӕнынӕн ис стыр нысаниуӕг. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕнӕмӕнг у дохтыр-маммологмӕ аз иу хатт цӕуын. Я бы хотела сказать, чтобы люди не боялись, не боялись приходить на прием. Прием проходит следующим образом. Проводится осмотр, пальпация, ультразвуковое исследование на нашем аппарате. При необходимости мы делаем забор материала, трепан-биопсию, либо пункционную биопсию, и ждем результатов для определения дальнейшего тактики, дальнейшей тактики ведения этого пациента. Алкӕмӕн дӕр йӕ бон у консультацитӕ райсын, диагностикӕ рацӕуын ӕмӕ куы бахъӕуа, биопсийӕ дӕр скӕнын. Дохтыр пациентты исы къуырисӕрӕй цыппӕрӕммӕ, изӕры ӕхсӕз сахатӕй аст сахатмӕ республикон бирӕпрофилон медицинон центры гуырӕн хӕдзары сылгоймӕгты консультацийы бӕстыхайы. Петриашвили Инна каст фӕцис Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академи ӕмӕ ординатурӕ рацыд Ростовы онкологийы националон медицинон иртасӕн центры. Кокойты Анжела, Чехойты Альзина, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Иуварс цӕуынц тыхдымгӕйы ӕппӕрццаг фӕстиуджытӕ. Ӕдасдзинады мадзӕлттӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ ныридӕгӕн ивд ӕрцыд 15 агъуыстӕй фылдӕр. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ног азы бӕрӕгбонмӕ иунӕг хӕдзар дӕр нӕ баззайдзӕн ӕнӕ агъуыст. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Алина Ельфимова. Ивгъуыд сабаты тыхдымгӕ бахъыгдардта ӕртын цӕрӕн хӕдзары, гаражтӕ, рӕвдауӕндӕттӕ, фыццӕгӕм астӕуккаг скъолайы агъуыстӕ ӕмӕ рудзгуытӕ. Цалцӕггӕнӕн бригадӕтӕ халынц пырх фӕрсӕгтӕ ӕмӕ фидар кӕнынц конструкцитӕ. Фыццӕгӕм скъолайы ахуыргӕнӕг банысан кодта, специалисттӕ оперативонӕй кӕй кусынц ӕмӕ карантины фӕудмӕ скъоладзаутӕ кӕй рахиздзысты цалцӕггонд кълӕстӕм. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг нӕ горӕты администрацийӕн, мӕнӕ Амиран Алан Георгиевичӕн алы хатт дӕр не скъоламӕ фӕкӕсы, йӕ бон куыд у. Зӕрдӕвӕрдтӕ нӕ крыша стыдта, ибон дымгӕ уыди мӕ фӕджиздардимӕ, нӕ кусджыты размӕ сын стыр бузныг сӕ куысты тыххӕй. Хуыцау фӕрсы, кӕд сырӕзит мӕ, нӕ куыдз дарддӕр расид куыд ӕмбӕлӕфтӕ. Таболты Сергейы уынджы цӕрджыты дӕр бахъыгдардта тыхдымгӕ. Мы все были свидетелями несколько дней назад, какой ураган прошелся по нашему городу. И очень много разрушений принес этот ураган. До 40, я так понял, до 40 крыш снесло. Жители нашего корпуса, Таболова 131, мы хотим поблагодарить в первую очередь мэра города, главу ЖКХ Кутаева Алана. мэра города Габараева Алана за вот такую оперативность в этой работе. Бригада пришла, они уже сейчас делают демонтаж. Но надеемся, что завтра они начнут уже делать эту крышу и устранять эти. И надеемся, что до дождей, которые могут через неделю, это все будет хорошо. Горӕты администрацийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй куыст цӕуы ӕдасдзинады мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕнгӕйӕ. Абоны бонмӕ ивд ӕрцыдысты 15 агъуыстӕй фылдӕр. Тынг бирӕ крышатӕ пырх ӕрцыдысты, дымгӕ сӕ ныппырх кодта. Адӕм нӕм райдыдтой хатын, иу бон дӕр нӕ байрӕджы кодтам. Сразу райдыдтой кусын, се благоустройство, се ЖК кусджытӕ. Нӕ цылых хӕцыдыстӕм нӕхи тыхтӕй ма, хуырсгӕ дӕр бакодтам бригадӕтӕ. Куыст райдыдта Путины уӕнгӕй, Московские, уырдыгӕй байдыдтам ӕмӕ одновременно куыстой ӕхсӕз ран. Ӕхсӕз объекты райдыдтой кусын. Ӕмӕ сами ӕвзӕртӕ дӕр уыдысты Гафезы уӕнг, корпус, Табуловы уӕнг. Мӕ оперативно бригадӕтӕ сарӕзтам, комиссия сарӕзтам при администрации города. Мӕ цел куыст шаве. Хъӕдӕрмӕг райстам, материалӕй стӕм обеспеченный иуылдӕр. Президенты получение нын ис, сыдӕриддӕг шухвам, иуылдӕр нын цӕмӕй нӕм ӕххуыс нын кӕны, сыдӕриддӕг нӕ хъӕуы, иуылдӕр нын сӕ аразы. Гӕбӕраты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта, хуыцаубоны дӕр чи куыста, уыцы кусджытӕн. Фӕнды мӕ зӕгъын бузныджы ныхӕстӕ се ЖК кусджытӕн, се благоустройствӕн, мӕнӕ уынут, абоны бон Гафезы кусынч, Табуловӕнгыл кусынч. Мӕ массивӕдтӕ уже фесты, ашы бонты массивӕдтӕ фесты иууылдӕр. Гӕбӕраты Алан ма ныфс бавӕрдта, зӕгъгӕ, ног азмӕ иу хӕдзары агъуыст дӕр кӕй нӕ баззайдзӕн нӕ арӕзтӕй. Ашы аз хъуамӕ иуылдӕр фӕуой арӕзт. Иу корпусы крышадарджынӕ баззайджынис нӕ арӕзтӕй, иуылдӕр фӕуджысты арӕзт. Нымадӕр нӕм алы бон дӕр заявлениетӕ сӕвы корпустӕй, даже кӕсдӕр корпусты сӕ рудзгуытӕ дӕр ныпырх сты. Мӕ нымадӕр кӕсыдӕр дӕриддӕр корпусты нымадӕр арӕзт не сты, уыдонӕн дӕр гыццыл фӕлӕууӕд, мӕнӕ сӕ бынтон ӕввахс рӕстӕджы иуылдӕр саратджыстӕм, сыдӕриддӕр пырх ӕрцыдис, уыдон. Зымӕгон иууыл сӕйрагдӕр у, цӕмӕй агъуыстыты сӕртӕ рӕстӕгыл цалцӕггонд ӕрцӕуой ӕмӕ ма тӕдзой. Алина Алфимова, Коцты Аида, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд Абон. Егъау йӕ хайбавӕрд зонады райрӕзтмӕ. Ахӕм гоймӕгтӕй сӕ иу уыд Тъехты Баграт. Зындгонд археолог, профессор, райгуырдыл 95 азы сӕххӕсты цытӕн уагъд ӕрцыд зонадон конференци. Йӕ хайадисджытӕ бацӕттӕ кодтой докладтӕ, банысан ӕрцыдысты Баграты лӕггӕдтӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ адӕмы раз, ӕрдзырдтой йын йӕ цардвӕндаг ӕмӕ архайдыл. Конференцийы куысты хайад райста нӕ исӕн къорд дӕр. Зонад-иртасӕн институты директор, республикӕйы сгуыхт зонадон кусӕг, историон зонӕдты кандидат, профессор Гаглойты Роберт ӕрдзырдта ахуыргонды цард, сфӕлдыстад ӕмӕ иртасӕн куыстытыл. После защиты диссертации, полностью отдаваясь научным археологическим изысканиям, проводя стационарные различные работы, Баграт Виссарионович Тлехов постепенно начал накапливать определенный материал для анализа артефактов. Ну, в основном, конечно же, эпохи поздней бронзы. Итогом работы стал ряд монографий и десятки других научных трудов, статей, брошюр. Тъехты Баграт йӕ цард снывонд кодта Кавказы фӕстаг бронзӕ ӕнусы хъобайнаг тлиаг цыртдзӕвӕнты культурӕ иртасынӕн. Ахуыргонд у 17 монографи ӕмӕ 300 зонадон куысты автор. Анализ кӕны артефакттӕ ӕмӕ ӕнӕ артефакттӕ, куыд бронзӕ, афтӕ рагон ӕфсӕн ӕнусы дӕр. Гаглойты Роберт ма бакаст доклад ахӕм темӕйыл: Археологийы цӕстӕнгасӕй ивгъуыдмӕ кӕсын. Во втором десятилетии до нашей эры в разных районах Кавказа сложилось несколько археологических культур, которые отличались своими особенностями. Среди этих культур, ну, северокавказская, прикубанская, каакинская, харачуевская и так далее, отдельное место занимала сформировавшаяся в Центральном Кавказе центрально-кавказская или же кобано-тлийская археологическая культура 16-10 веков до нашей эры. Зонадон институты рагон истори ӕмӕ археологийы кафедрӕйы хистӕр зонадон кусӕг, историон зонӕдты кандидат, доцент Джиоты Залина бакаст доклад «Мотив лабиринта в остинской хореографии» темӕйыл. Проблема происхождения лабиринта сложна и дискуссионна. Это один из самых многозначных и глубоких образов мировой мифологии. Лабиринт – это обряд инициации, и в этом смысле лабиринт символизирует идею смерти и возрождения, скорее символическую смерть и новое рождение, как в инициациях. Первоначальное значение слова, как полагают некоторые исследователи, это групповой танец. Со временем люди утратили понимание значения танца. Таким образом, существует широко распространенное мнение, что лабиринт – это ритуальный хороводный танец. Конференци куысты онлайн хуызы хайад райстой Цӕгат Ирыстойнаг ахуыргӕндтӕ, филологон зонӕдты доктор, доцент, скифаг-алайнаг зонӕдты центры зонадон иртасӕн кафедрӕйы сӕргълӕууӕг Сӕлбиты Таймураз ӕмӕ Хетӕгкаты Къостайы номыл Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты иумиаг историйы кафедрӕйы ахуыргӕнӕг Тарханты Жанна. Республикӕйы культурӕйы министрады цыртдзӕвӕнтӕ ӕмӕ культурон бынтӕ хъахъхъӕныны управленийы сӕргълӕууӕг Багаты Ларисӕ та бавдыста доклад Хуссар Ирыстоны рагон культурон бынтӕ хъахъхъӕныны иуӕй-иу фарстыты фӕдыл. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 2 декабры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныхъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад, бонӕй 7 ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ирд уыдзӕн Дзауы районы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад, бонӕй 5 ӕхсӕвы 0 градус. Ахӕм боныхъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад, бонӕй 3 ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ирд боныхъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад, бонӕй 7 ӕхсӕвы 0 градус. Ирд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад, бонӕй 6 ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдӕмал нӕ радон фембӕлдмӕ.